La loyauté, éloge d'une valeur en voie de disparition. La loyauté, cette noble sentinelle de l'âme, se tient au carrefour de la morale et de l'existence, veillant sur les liens que nous tissons avec autrui comme sur ceux que nous nouons avec nous-mêmes. Elle n'est ni une servitude aveugle ni une soumission docile, mais une promesse élevée au rang d'art, une danse délicate entre liberté et engagement. Dans un monde où les vents de l'opportunisme soufflent avec fracas, la loyauté apparaît comme un acte de résistance, un défi jeté à la fugacité des désirs et à l'érosion des valeurs. Elle est, en son essence, une affirmation de la dignité humaine face à l'éphémère. Platon, dans la République, esquisse une cité idéale où la justice repose sur l'harmonie des âmes, et cette harmonie ne peut s'épanouir sans la loyauté, celle des gardiens envers leurs devoirs, celle des citoyens envers leur communauté. Car la loyauté est le fil d'or qui relie l'individu au tout, un écho de cette filia aristotélicienne, cette amitié vertueuse qui transcende l'intérêt personnel pour s'élever vers le bien commun. Aristote lui-même ne voyait-il pas dans l'amitié loyale une condition de la vie heureuse, un miroir où l'âme se reconnaît et se parfait ? Être loyal, c'est ainsi choisir de voir dans l'autre non un moyen, mais une fin, selon la belle intuition kantienne. Littérairement, la loyauté trouve ses héros dans les figures tragiques et lumineuses qui peuplent nos récits. Pensons à Antigone, cette frêle silhouette défiant Créon dans la pièce de Sophocle, fidèle jusqu'au tombeau à la loi des dieux et à l'amour fraternel. Ou encore à Samwise Gamgee, humble jardinier du Seigneur des Anneaux de Tolkien, dont la loyauté indéfectible envers Frodon incarne une force plus grande que les anneaux de pouvoir. Ces figures nous rappellent que la loyauté n'est pas une faiblesse, mais une puissance douce, une constance qui triomphe là où la ruse et la force échouent. La science elle-même, dans son exploration des liens humains, vient éclairer cette vertu d'une lumière nouvelle. Les neurosciences, par les travaux de chercheurs comme Franck de Waal, révèlent que la coopération et la fidélité ne sont pas de simples constructions culturelles, mais des instincts ancrés dans notre biologie sociale. Les primates, nos lointains cousins, manifestent des comportements de loyauté envers leur père, suggérant que cette disposition est un legs évolutif, un ciment qui a permis aux sociétés de prospérer. Pourtant, si la loyauté est naturelle, elle n'en demeure pas moins un choix, celui de cultiver ce germe brut en une fleur consciente, comme le jardinier patient de Voltaire qui, dans Candide, préfère à l'agitation du monde le soin de son lopin de terre. Mais la loyauté ne se limite pas aux autres. Elle est aussi une fidélité à soi-même, à ses principes, à cette étoile intérieure que Dante, dans sa Divine Comédie, appelle « l'amour qui meut le soleil et les autres étoiles ». Nietzsche, dans son exaltation de la mort fati, nous invite à embrasser notre destin avec une loyauté sans faille, à dire « oui » à la vie dans ses joies comme dans ses tourments. Cette loyauté intime est un roc sur lequel l'âme bâtit son refuge, un rempart contre le chaos et le doute. Car, comme le note Camus dans le mythe de Sisyphe, l'absurde naît de la rupture entre l'homme et le monde. Or, la loyauté